I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. The captain saw America, but he didn't see Bidic. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Go and check why the horse is neighing. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. How many anvils have you bought? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw.